Amasan, tuni Pathen nikho theng eimusah kit uva Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Tuni hin jong Sunday special a dingin thusim ngainom umtah khat ina sei kit diu ahi. Hiche thu hi Bible a kisun ahi jeng vangin Pathen thusei hon jong kikhat tah a amin phah uva aseidoh behseh lou ahin. Tunia hi ihet khamkham uva themkhat ina sei diu ahi. Abang kom le Bible a thu kisun le thusim kijihlut ho hi ipi ding pen a kijihlut na ham ti hi lungdon aumna kom jong aum jin ahi. Chujongle Bible a kisun thu abang hi Bible isim le kisimdoh tho ahi vanga Pathen thusei hon sermon a jong mang khalou, koiman jong seidoh khalou, ipi jeh hiding ham tia ilungdonna kom jong aum jin ahi. Hiche thu ho hi seidoh dinga phalou khat tou ahidem ahiloule chutia aphalou ahi tin ga koi tadi leu hen. Iti dana kihilna theilou le aphalou ho chu Bible a kisun a kimu hintem ti jong hi lungdon lou ji umlou ahi. Genesis bung 38na sung chu isim ahile, Jacob chapa Judah mounu Tamar thusim chu imu diu ahi. Hiche Tamar kitinu thusim hi koima pouvin jong aseidoh akihe behseh pon, athusim hi la Bible a kisun a kimu hi kit tho ahivanga mihon adonsah lou uva, ahaimil uva, pulpit chung hoa jong aseidoh ji lou u ahi. Tunia hi hiche Tamar thusim a kona hi thudih le ama chungchang thu chule ama hinkho a kona hi ipi jildoh thei um am ti ina vetkhom diu ahi. Tamar thusim hin hansanna amusah in, miten seisetna ahiloule taitoma nabol tengu thu adih a tana vannoi mihimten adeilou jong Pathen in amangcha thei e ti mudohna in jong apangin ahi. Tamar thusim a kona hin sermon ngaikha ijat i um diuvem tin kikidong henlang hile, akhoh le ajakhalou ngen ihi nalai maithei u ahi. Ama thusim hi Bible sunga kijih ngelngel a ahivanga hi thingkong sunga kiselguh dana kilanga ahi. Bible a thusim kisun ho lah a hin Pathen thusei mihon hatah a amin phah uva aseinom u tampi aumin, gahet thei dingin David le Goliath thusim ahin, Twipi San muna Mose le Israel te thusim ahiloule Keipi Bahkai kul sunga Daniel kilelut thusim ti ho le adangdang tampi hi kihilna thei le kitilkhouna dinga kihasei mama jeng aumin ahi. Ahinla Tamar kitinu thusim hi Bible a abula kona achaichan sim jing hon vang asimdoh jinauvin, koiman jong Pathen thu kiseina mun hoa sermon in amang khapon, Bible a thusim kisei ho lah a jong min ahasei mo pen hidingin tahsan aumin ahi. Hiche hi ipi jeh pentah hintem ti hi igel kha maithei u ahi. Ajeh chu Tamar thusim hin mihimte nopsahna muna i umnau dalhah ding, thudih le thutah kimaitopi jing ding ahi dan ho hansanna inei dan u le vannoi miten adihmo a agel ho jong Pathen a dinga adih le atheng hithei ahi ti ho amusah in ahi. Bible a kimu Tamar kitinu hi khanglui thusim ho lah a amin kimo suhmang ho ahipon, ama hi tup le doi neiya hing numei chingtah khat hi ahi. Tamar min umjia hi palm thing tina ahin, hiche thingphung ho hin huipi hattah kinung ho jong adou jouva, ngelgam golai jenga jong ama hinna dinga hi ajunga kona twi ana kiholdoh thei ahi. Tamar hin Judah chapa Er kitipa chu akichenpi ahin, ahile hiche Tamar jipa Er chu akum tamlou chan athipai tan, Bible a kona kimu danin ama hi achongit lou jeh a Pathen in atha ahi akitin ahi. Hiche thu hi Genesis bung 38 chang 7na a chu kimu ding ahi. Hitichun Er athi phatnin ajinu Tamar chu cha le nao jong neiman louvin meithai in aumdoh tan. Ahile Er athi phat a chun asopipa chun a upa jinu Tamar chu avetna a, a upa a dinga chu cha ahinpeh ding ahi ti chu achenau dan khat ana hin. Ahile hilai a hin asopipa chun Tamar chu ji a anei jeng vangin acha hin ding chu ama achan lou ding ahi ti chu ahet jeh in a upa jinu toh aumkhom tengle a upa dinga cha ahinpeh nalou dingin abotui tol a achelhah tho jin ahile, athilbol chu Pathen in ajah anom lou jeh in ama jong chu ana that kit tan ahi. Tamar le Judah thusim hi kinepna a hung kipan a, mihem hinkho kihilna thei tah khat a ana kichai ahi. Judah chamasa teni ani ni a athi lhon phat in, Judah chun achapa aneopen pa akikhanlhit kahse a, apa in lama meithai a ga umdoh dingin Tamar chu ana sol in, achapa Shelah chu akikhanlhit tenga ahile, aji dinga apeh kit thotho ding tin ana kitepin ahi. Hiche phat laiya hitia mi upa khat cha nei manlouva athi a ahile, a upa khanggui atanna lou dinga chu anaopan a upa jinu avet ding kiti hi chondan jat chom beh khat ana hi in, chondan maimai jong hilouva Pathen a kona thupeh jong ana hi ahi. Tamar a dingin hiche chena dan hi aja umna ahinlo le akhonung ding mu theinan jong apangin, hijeh chun atehpu Judah kitepna chu ana tahsan jengin ahi. Hitichun apa in lamin akilen, Judah chapa athum channa aneopenpa kikhanlhit kahse chun meithai in aga um tan ahi. Hitichun phat ahung che tou peh in, nikho a konin hapta, hapta a konin alha in, alha a konin akum kumin ahung che tan. Shelah jong chu ahung kikhanlhit tan, mi pilhing ahung hitan, ahinlah imacha thil aban aumbe tapon, Judah chun amounu koma akitepna chu aheimil del tan ahi. Ahilou jongle aheimil louva, akitepna chu akihetmosah jong himai thei ahi. Ajeh chu Bible a kimu dan chu akichehsel in, ama dinga lungnat jong um mama jing ding ahi. Hiche chu ipi ham itile, Judah chu acha masa teni athi tah jeh chun, achapa aneopenpa jong chu hung thi kit get inte tia hi agel a, amounu Tamar chun vangsetna apoh ahi tia hi alah ahi. Hijeh a chu achapa athum channa aneisun chu lha susanga tia hi akitepna joh chu ana kihetmosah jing ahi. Ahinlah hilai a hin Judah hin thil khat ana hetthem lou khat chu ipi ham itile, Pathen anga kitepna kiti hi agu ahilouleh aga bei a suhkeh thei ahipoi ti hi ana hetlou ahi. Hijeh a chu mihem ten thutah le thudih a thutanna aneilou tengle eimaho maman ihetnau, ichehnau a kona hi adih a thutan che dan ikiholdoh u apoimo e ti hi Tamar hinkho thusim hin eihildoh u khat chu ahi. Hitichun akum a simin ahung che tan, Judah kitepna chu akimolso tapon, Tamar kinepna jong donse in akineipeh tapon ahi. Hijeh chun ajibei miho musit le noise meithai ahung hidoh tan. Hiche dinmun a Tamar hinkho man hahsat ding dan le athoh natna ding chu ga ngaito leu chun, ichan a hahsa ding ham ti hetdoh jeng thei ahi. Aheng akoma miho kichenna ho ahilou hamle, chapang dang ho amu tengle, ama hinkho vangset atona ho chu athah thah in geldoh kit intin, kap kap mai thei ahi. Ajeh chu atehpu in akitepna amolsopeh talou jeh a chu mihon ama hi amu nem uva, anoise uva, ja aumna le ahinlo jong umlou dan a kilang ahi. Judah hin akitepna seh seh asuhkeh hilouva, Pathen a kona dan kipe jong asuhkeh ahi. Chutia chu amounu Tamar chu hahsatna kokhuh a ana sotlut ahitan. Hiche kalval a jong chun athilbol dihlouna chu mihon jong ahe un ahinlah, koimachan imacha asei ngam pouvin ahi. Miho chun kitepna abang hi suhkeh ding mong ahi tia hi amo agel jeng uva ahin, ahinlah Pathen in vang adihlouva thu kitan kiti hi adeilou hel beh ahi. Hiche dinmun a hin Tamar hin thil ima jouse kikhelna ding kalbi chu ahin la tan, mihemte thilgon dan adihlouva alosap tengle, Pathen in ginchat lou lam beh a konin eia kona kigumang thil ho lemu theina ding eigonpeh thei ti jong mudoh thei ahi. Ahile hichea Tamar dinmun a kona hin ikidoh nom u chu ahile, hiti hin namasangin nachena ding lampi jouse nakikhapeh hen lang, kitepna jouse kisukeh tahen, naheng nakom miho jousen ja naumna le mihem a naumna, nathaneina dihlou tah in hin bol taleu ipi nabol dem ti hi ahi. Tamar hin achunga thil dihlou tah a akibolna chunga hin amatah dindoh a, thutah a natoh ding anom tan, athilbol hi mihemte ginchat lou lam beh in ahin boldoh in, Bible sunga dinga jong thusim kidang le lungdon umtah khat ana hidoh in ahi. Atehpu Judah chu Timnah kho a kelngoi mul vo dingin achetou tai ti thu ajahdoh phat in, achunga thu adih a kitanna thei ding thilgon khat ahin gongdoh tan ahi. Hitichun ameithai von jouse asutlhan, hoisel in akivon in, ponlu akikhu in, ache in, Enaim lampam a chun agatou tan ahi. Hitichun hilai mun a chun hangsan tah in achunga thu dihlou tah a akitanpehna ho jouse chu sempha dingin kichat tijat umna tampi um jongle hangsan tah in apangin ahi. Hiche athilbol hi amasangin mihon hedoh hen lang hile, apetpet na chu songa aselih jing thei u ahi. Ahinlah, Tamar hin mihem ja umna bei a hin kiti hi hinlo bei ahi tin agelin, achunga dihlou tah a akibolna ho chu mo akichaisah jing louvin thudih ahung potna dingin ahinkho jong ana phal jingin ahi. Hitichun Judah hungna ding lampi a chun ponlu ana kikhuh in ana touvin ahile, Judah jong ahungin amounu chu amu phat in ponlu akikhuh jeh chun koi ahi ahethei tapon ahi. Hitichun amounu chu noti ho khat tou hiding ham tin apuiyin aluppi tan ahi. Hichea Tamar hansanna hi ahung kiphongdoh koncha ahitan, Pathen in phat hahsa laitah ho jong hi ama thilgon le alungdei ho boldohna dingin ahin lheng ji e ti jong mudoh thei ahi. Ahile hitichun Judah in jong amounu chu noti ho khat tou ham tin apuiyin aluppi tan. Aluppi man ding chun kelcha khat hin thahpeh nange atin ahi. Ahinlah hichea hin Tamar chu ana chingkiuvin, hiche kelcha nahin thah kah dinga chun khamgahna ding thil tin Judah mohor le akhao toh akhutna achoi tenggol chu akoiden dingin ana thumin ahi. Ahile hiche thilsoh jou nung lha thum jouvin Judah henga thu ahung kiseipeh in, namounu Tamar chu noti chonin achonin, chutia noti chona achonna lama konin nao avop tai ahung tiuvin ahi. Ahile hiche thu ajahdoh doh chun Judah jong nasatah in alunghang jengin, hin puidoh uvin, amanu chu kigouvam jeng hen atin ahi. Akitepna nasukeh mipa amatah chu tuhin amounu chunga nasatah a thichan geigot napeh din alunghang tan, masanga ana don talou amounu chun nao avop phat in thadoh jeng dingin asei kit tan ahi. Ahile hitichun Tamar chun jong hiche atehpu thil ana lah ho chu Judah komin athot in, hiche thil ho neipa a kona hi keima nao vop kahi, hiche thil ho hi hin vetuh temin koiya pen ham atin ahi. Hiphat chun Judah in jong thil umdan chu ahin hedoh tan, mipi jouse maiya chun thudih chu anoplhah jeng angai tan ahi. Ajeh chu kihuhdohna ding le kilepdohna ding himhim umlou ahitai. Hitichun Judah in aseiyin, ama kei sangin adih jo tai, tin akihetdoh tan. Masanga ana don talou amounu chu ama sanga adih joh dan ahechen tan ahi. Amani kikah a thuboi ana um chu Tamar in ajou tan, hangsan tah a apan a athilbol chu chunga kon thilgon jong hitei inte ti hi tahsan ahi. Judah kamchenga aseidoh, ama kei sangin adih jo tai kiti hi mo akichanna anoplhahna maimai ahipon, Pathen thutan phondohna ahitheilou dinga mihemten ana gel taho jong ama dingin ahithei ti hetna in jong apangin ahi. Tamar in atehpu alungthim bolna adihlou tah dana kilang chu ama dingin lhatdohna ding bangin aumdoh tan, vannoi miten amu u chu thil phalou le jachat um ahinan, ahinlah hia kona chun Pathen in athu chu adih in ahin tanpeh in ahi. Tamar hin atehpun akitepna asuhbulhit lou jeh in phu alapon, akitepna donlou dailouva akoina chu ahetthemdoh theina dingin pan ana lan ana lhengjon ahi. Pathen in thu adih a atanna ji ho hi mihemte dinga chu igel lou lam behbeh ana hijin, Tamar chu adih keuseh hilouvin, ja umtah jong ahitan, hitichun chea kona chun chapa ni Perez le Zerah ahingin, mihemte musit le seiset ahilouleh noise a ana umna konin akiledohna in ana pang kit in ahi. Tamar hinkho thusima kona hin Pathen hina thupi tahtah ho eimudohsah kit un. Pathen in mihemte paidohsa ho apaidoh pon, mihem in ahaimil taho jong Pathen in ahaimil pon, mihemte thutan adihlou teng, kitepna ho akisuhbulhit lou teng le thu adih a kitanna aumlou teng jongle Pathen chun thu adih in atan jingin, na atong jinge ti mu thei ahi. Tamar thusima kona hin thu adihlouva kitan hi mihemten imoh pompom jeng diu ahilou dan eimusah un. Abang kom le thil dihlou ho hi semphatna dinga hansanna nasatah inei a, athila boldoh ahilouleh sodoh angaidan jong eimusah un. Ihinkho jeng jong kichat tijat theina mun ichanin eilhut ding hijongle Pathen in ihansannau hi thudih kitanna le thudih kimuna a aman thei ahi ti akilangin ahi. Ahile iti dana Tamar hi Bible sunga numei akihaimil jeng ta dana kilang kit ahidem ahilouleh ama thusim hi sermon ho koima pouvin iti dana aseilou ahidem itile, mihemten thu itan dan u le thilpha thilse ilah dan u ahilouleh leiset a mihemte chunga Pathen in na atoh dan hi mihem hina ihetthem jep lou u ahidem ti jong hi geldan khat ahi. Ajeh chu Tamar hi eiho mihem gel dan a, thil dihlou bol dan a kikoi jeng, athilpha bol ho keuseh kisundoh, Esther ho banga kimulou, Deborah banga gao thusei le lamkai hijou lou, Sarah banga vetton thei minu ahilouna ho jeh a jong hi kigel nep ahi maithei ahi. Tamar hinkho le ama a kona thil mudoh thei hi ajat chom lam beh in achen, ama hi thu adih a akitan louna doudal a nomlha louhel numei hangsan ahin, ahansanna hin miho gel khel lampi aphan, athilbol dan hin dohna jat chom chom asemdoh in ahi. Athilbol hi mihem mit vet dingin thil dihlou dan in kilang jongle, alungthim vang hi chunga kona thutanna dih toh akijop in, hou lamkai tampi in ahetthem lou le aseidoh theilou thil khat ahen. Abang kom le thil dang jouse a ilosap tengle eima ho ikipat jeng u angaidan amusah in ahi. Bible a thu kisei ho lah a ikihahil lou u le ihasei lou ho jong hi ikihil uva ikholbe be diu apoimo in, ajeh chu hiche ho hi Pathen natohna le athilbol dan hi ahoichacha le aphachacha ho chunga hilou a, mihemte deimo le thet um ho chunga jong na atong ji e ti eimusah u ahi. Tamar hinkho a kona mudoh thei kit khat chu ahile, mihemten ihaimil ta jongleu, Pathen in vang eihaimil pouve ti akilangin, mihon eideimo hen eipaidoh ta jongle, Pathen in vang eideimo pon eipaidoh poi ti muthei ahi. Chujongle abang kom le vannoi miten amimo pen le achavai pen ahiloule abuihoi pen a igel u miho hi Pathen in atohgon thupi tah tongdoh dinga alhendoh ahi nom jiuve ti jong muthei ahi. Athilbol khel jeh a songa ana selih got u le meiya ana halvam got nu u, noti ahi tia ana kou nu u, Pathen thusei hon ana haimil nu u, hiche nu mama chu Jesu khanggui kisutna in jong ahung kiminphah kit in ahi. Tamar le Jesu khanggui hi hung kimatmat kit ahi ti hi Matthew bung 1-na sunga chu kimu ding ahi. Thutah le thudih deina jal a thil ngailou ana bol jeh a mihon selih a govam jing ding tia ana gel nu u chu Jesu khanggui kisutna in numei poimo tah khat in ahung pang kit in, jachatna a konin minphatna chungnung amun, Pathen in Tamar hi Jesu khanggui kisutna lekhabua amin kijih lut ding ahin phalpeh in ahi. Hitichun athusim chu aselguh jong aumsah pon, mihemte kinelbou tamna ding hi khat diham tin jong achomkoi pon, hisang chun amin chu achoisangin, huhhingna lampi hung kondohna khanggui lah in seichah dingin ahin pansah in ahi. Tamar thusima kona hi Pathen hina adang mudoh thei kit khat chu ahile, Pathen in midang toh banglou ho jong athu kiphondohna dinga man ding ajachatpi pon, athilgon boldohna dinga eimanchah theina diuva ihinkho thusim ahoiya akisuhsel jong angaikhel pon, hisang chun aman ima jouse asempha jingin ahi. Tamar hinkho thusim in eimusah kit u khat chu ahile, Pathen dingin ngaidam lel aumpon, Pathen a dingin kheldoh ding hahsa behseh kiti ho aumpon, mihemten eipaidoh ta jongle Pathen in ama lungdei bol dingin jong eilheng thei nalai uve ti eihil kit uvin ahi. Tamar thusima kona hi ipi ikihilbe thei diu ham iti kit le, amasa in thu adih a kitan louna kiti ho hi ipom lou diu, inop lou diu ti ahi. Tamar hinkho hin mihem hinkho ahin, eima hinkho kichat tijatna muna um jeng jongle, thilse hi aphondoh ding phat aume ti hi eihil un. Hansanna kiti hi tijat kichatna umlouna ahi jeng pon, tijatna lah a phatecha a hinthem ding dan joh avetsah in ahi. Anina chu ahile, Pathen in nakinuisena, nakichotphana jong amusoh kei in, hiche ho chu nangma gellou lamtah a semphatna ding jong alampi aneisa ahi ti akilangin, abanin nangma hinkho hahsatna le boina ho chun Pathen in naman nom le naman nom lou ima apopon ahi. Tamar hinkho jong chu veleu chun kinelna thei jeng ngen ahin, ahinlah hiche chun Messiah khanggui kisutna amin ajaona ding adaldoh deh pon ahi. Hijeh chun Pathen in athilgon kitupsel ho boldoh ahiloule tohdoh ahina ding ahin milhing lelchacha jong ana mang jin ahi. Tamar khanglai miho hin dan bangin tun jong ihing nalai un, ajeh chu ichennau leiset hi thutah kimu louna mun, kitepna kisuhkehna mun, mihausa milen milal hon midih ho ahetmil nau mun, panpi ngaite kipanpi nom louna leiset hi nalai ahi. Ahinlah Tamar hinkhoa kona mudoh thei kit khat chu ahile, lunglha louva pang jing ding le hansanna neiya Pathen thilgon chu tahsan jing angaidan eihil in ahi. Ahinkho chu vangsetna, lhasetnan akichai jeng pon, kipa thanopna in ana lonvuh jo in, Tamar thusima kona hin, mi dihlou ho jeng jong Pathen in adalha ngaipoi ti chentah a hetthei ahi. Chujongle ipohgih u le ihahsatnau pen ho jeng jong, ihatnau pen in apansah thei in, ama a huhhingna muna dingin kinepna beihel ti aum thei pon ahi. Tunia hin eihon jong ichunga thu adihlou a eikitanpeh ihet a, ahilouleh mihemte haimil dan a ikihet a, nadei nangaichat ho kidondapeh dan a nagel kom ni le Tamar hinkho thusim hi ina geldoh ji diuvin ikideisah un ahi. Ama hin hansanna nei a, hiche chu pana thil hahsatah hijongle, thilpha le thudih bol ding dan eihil u ahin. Eiho thilgon khel lam peh in Pathen in nang le kei dingin thilgon phajo cheh anei e ti eimusah un ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, hiche thu ana ngai jouse Pathen in phatthei naboh soh keiu hen.